Dünyanın en kalabalık şehirlerinden birinde yaşıyoruz, İstanbul'da ve dışarı baktığımızda birçok gri tabaka görüyoruz. Binalar, yollar, binalar. Bunun için kendimizi biraz daha mutlu etmek için yaptığımız belli başlı şeyler var. Mesela işte güzel havalarda parka, bahçeye gitmek gibi ya da işte bir ormanda yürüyüş yapmak gibi şeyler. Bunu ne yazık ki istediği zaman, istediği, sıkıldığı anda maalesef gerçekleştiremiyor. Şehirde yaşadıkça aslında doğadan yavaş yavaş koparılıyor ve bazen bunun farkında bile olmuyoruz. Çünkü insan doğadan uzaklaştıkça aslında kendinden de uzaklaşıyor. Bunun için ne yapabiliriz? Evimizi güzelleştirebiliriz. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir süre önce bir avokado videosu çekmiştik. Çekirdeğimizi nasıl filizlendirdik, nasıl köklendirdik, ilk yapraklarını nasıl gördük videosu. Ocak ayında çekmiştik bu videoyu. Üzerinden tam 4 ay geçti. Bu 4 ayda neler değişti, ben neler yaptım, bitkilerim ne hale geldi, size onu göstereceğim. Öncelikle ben avokado çekirdeği bağımlısıyım. Hani insanların hayattan mutlu olma şekilleri vardır. Bitki yetiştirmek veya onların büyüdüğünü görmek benim için bunlardan bir tanesi. Ben gerçekten bunu gördükçe mutlu olan insanlardanım. Şimdi size biraz bitkilerimden bahsedeceğim. Neler yaptık bunca zaman, bitkilerim ne halde onları göstereceğim. Öncelikle çekirdeklerimi göstermekle başlayacağım. Çekirdeklerim görüldüğü üzere bu şekilde. Ben bunları böyle dizdim. Her sabah uyandığımda onların böyle yeni bir kök çıkardığını görmek hoşuma gidiyor. Avokado bitkisi nasıl yetiştirilir videosunu çektikten sonra birçok sizden yorum aldım. Hatta Instagram hesabımla bağlantı kuran kişiler oldu ve bunlarla ilgili birkaç soru aldım. Bu soruların en önemlisi çekirdek yeşillenip yaprakları çıktıktan bir süre sonra, hatta daha çok 12-15 santim gibi bir seviyeye ulaştıktan sonra bunu nasıl budayacağız sorusuydu. Budama konusu başlarda benim de kafamı çok karıştıran bir konuydu açıkçası. Çünkü yeşil yapraklı bitkiler için yaprak evet önemli. Bunu hepimiz biliyoruz. Sonrasında benim birçok bitkim olduğu için bunlarda birkaç deneme yapma fırsatı doğdu diyebilirim size. 5 tane bitkim varsa bunun 2 tanesini bu şekilde feda ettim mi desem, yoksa daha mı iyi oldu desem, şimdi göreceksiniz. Kesinlikle budama önemli bir ayrıntı diyebilirim size. Çünkü bitkinin daha güçlenmesine, daha sağlıklı yapraklar çıkmasına sebep oluyor budama. Ne demiştik? Köklendirme işlemini yapabilmemiz için ışık çok önemli. Yani bunun için evinizin en çok ışık alan bölgesi, özellikle cam önleri bunun için çok müsait. Köklenme ve filizlenme işlemini camın önünde, yani ışığın bol olduğu yerde yapıyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Bu bitkim benim daha yeni yapraklarını açtı. Filizlendirme işlemim başarıyla sonuçlandı. Neymiş bu? Ben bu arada her çekirdeği suya koyduğum günü mutlaka bardağın üzerine yazıyorum. Bunu da Nisan'ın 3. haftası olarak not almışım. Bunun adı Nisan 3. Bunu yaprakları çıktıktan sonra direkt güneş alan yerden kaldırıp daha yarı gölge alana almam gerekiyor. Bu da önemli ayrıntılardan biri. Bunun boyu yaklaşık şuraya ulaştığında, büyük yapraklar çıktığında, yani şunun gibi. Bu neymiş? Ocak 3. Hatta bu boya geldiğinde, bu da Şubat 3. Evet, çok farklı. Bu Ocak, bu Şubat, ama bu daha hızlı büyüyen bir avokado çekirdeği oldu. Bu boya geldiğinde ben budama işlemi yapmanızı öneriyorum. Nasıl budama yapacağız? Hadi şimdi bunu budayalım. You said you didn't need them. That girl is a real crowd pleaser.
Small world, all the friends know me. Young boy living like an old geezer. Quick release of cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get even. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drinking. And then lose it when the DJ drops a needle. Getting so cold, I'm not blinking. What in the world was I thinking? New day, new money to be made. There is nothing to explain. 'Cause you were right, I was wrong. I should've never ever took her home. I should've just Bu videoda yapacağımız şeylerden bir tanesi de en büyük avokadomu toprağa ekmek. Bugün avokadolarımızı toprağa ekeceğiz. Bu benim en yüksek, yani en yüksek derken en büyük olan avokado. Bunu birlikte toprağa gömeceğiz. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Ben mahalle çiçekçisinden 3 boy, yani 3 tane saksı almıştım. Bu saksıların en küçüğünü mü kullansam bilemedim. Hangisini kullanayım? Ali'cim hangisini kullanayım canım? Bunun için bunu kullanalım hadi. Şöyle yapacağız. Toprak. Toprağı da bana çok sormuştunuz. Kırmızı toprak mı yoksa torf mu kullanıyorsun diye. Ben torf kullanıyorum. Bir kısmına kadar doldurdum. Gerçekten çok güzel. Şöyle elimle şöyle ortasını biraz açıp onları artık çıkarabiliriz. Çekirdeğimin boyutu, bu arada kabuğu düştü. Demiştim size, kendi kendine kabuğu düşüyor. Çekirdeğimin kabuğu birazcık ucu dışarıda kalmalı. Bunu unutmuyorum. Bu şekilde avokadomu tutup üstüne topraklarımı atıyorum. Evet. Avokadom başarıyla ekildi. Hafif. Şöyle vuruyorum toprağa. Yerleştirdim. Evet. Avokadomuzu toprağa diktik. Şimdi can suyunu vereceğiz. Can suyu önemli. İlk suyunun kireçsiz olması önemli. O yüzden can suyunu mümkünse içimi suyu olarak kullanın. Evet. Toprağımızı iyice ıslattık. Birazdan aşağıdan çıkabilir. Hatta taşabilir. Avokadomuzu toprağa dikme kısmı bu şekildeydi. Tırnaklarınızın arasının toprak olmasından korkmayın. Toprağa avokadolarınızı ekerken eldiven kullanmayın. Bırakın elleriniz biraz toprağa değsin. Biraz parmaklarınızın arasında toprak kokusu olsun. Yani bundan korkmayın. Yıkayınca geçecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer avokado ile ilgili çekmemi istediğiniz başka videolar varsa mutlaka aşağı yorum olarak yazın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.